ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah. Tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki li'nn swazir nou sa lane ki finn traverse la, oubien sa lane ki nou pe traverse la, nou'nn viv Ramadan. E sak fwa nou tann sa koze la, nou'nn terminn avek enn Ramadan, eski Ramadan prosin nou pou la oubien non? Se enn dialog, enn koze ki nou pou res tande ziska ki vremem pou ena enn lane kot sa pou aplik lor nou. Nou'nn terminn Ramadan, nou pe krwar prosin Ramadan, nou pou fer sa, nou pou fer sa, nou pou fer sa, e ki anverite, nou pa pou zwenn prosin Ramadan. Nou tou koumsa. Pou ena enn Ramadan kot samem pou nou dernie Ramadan. E enn bon mizilman, li touzour esey fer zefor pou ki li konsider Ramadan ki pe traverse oubien inn traverse dan so lavi, koumsi se samem so dernie Ramadan. E alor, li travers enn meyer Ramadan, e li esey fer zefor pou ki apre Ramadan, ankor touzour ena lefe Ramadan lor li. Nou tou ki vivan zordi la, nou'nn travers Ramadan. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, antan ki mu'min, li ase normal ki nou'nn viv enn mwa beni, nou finn resanti o fon de nou enn ameliorasion dan nou din. Si nou ena iman, nou'nn zwenn Ramadan, nou pa pou koumadir enn dimoun ki pa'nn konn valer sa mwa la. Nou'nn konn valer sa mwa la, alhamdulillah. E nou'nn fer zefor pou ki ena enn ameliorasion dan nou din. Me sa pa vedir ki, kan Ramadan inn termine, nou pa pou kapav kontigne viv kom enn bon mizilman. Enn mizilman, Ramadan, pa Ramadan, li kapav, okontrer, li bizin fer zefor pou ki li viv kom enn meyer mizilman, kom enn bon mizilman. Alor, lefe Ramadan, se sa ki par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ed nou pou viv kom enn bon mizilman. Akoz sa ki kan nou get sazes Allah, sak lane Allah donn nou Ramadan, sak lane Allah donn nou Ramadan. Koumadir, nou ti pou fini al koule, Allah Ta'ala donn nou Ramadan, li relev nou pou ki nou rekontigne nou semin ver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ti pou fini tonbe, nou ti pou fini koumadir tom dan piez Shaitan, alhamdulillah, Allah Ta'ala, li donn nou Ramadan pou ki nou retourn ver li. Alor, a sak fwa ki Ramadan vini, dan Ramadan, nou esey fer zefor pou vinn enn bon mizilman. Apre Ramadan, nou fer zefor pou kontigne viv kom enn bon mizilman, e sa zefor la, se ki ete nou esey kontigne les Ramadan ena so lefe lor nou. Alor nou get an vites kouma Lislam finn ansegn nou pou ki nou kontigne viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Se pa ki kan Ramadan rantre, nou fer ibadat, apre kan Ramadan inn ale, nou napa konn ki apel ibadat, li pa koumsa. Ramadan inn rantre, nou finn ena enn ameliorasion. Ramadan inn termine, wi, nou pa pou viv exakteman parey kouma dan Ramadan, me nou pa pou, koumadir, nou nepli kone ki vedir ibadat, nou nepli kone ki vedir le chemin droit oubien chemin de l'obéissance Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin dir, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." O bann ki ena iman, gagn taqwa Allah kouma bizin e fer enn manier zot napa mor, exsepte kom bann mizilman. Fer enn manier zot napa mor, exsepte kom mizilman. Pou mor, nou tou pou mor. Kan Allah Ta'ala pe dir fer enn manier ou napa mor, exsepte kom mizilman, ki Kisannla ki pou gagn lamor mizilman? Selwi ki pe viv mizilman. Selwi ki pe viv kom mizilman, li pou gagn lamor mizilman. Selwi ki li pa pe viv kom mizilman, be ki lamor mizilman li pou gagne? Alor, kan Allah Rabbul Alamin, li pe ordonn nou, "Wala tamoutunna illa wa antum muslimun." Fer enn manier, lamor napa zwenn zot, exsepte ki zot dan enn leta de soumision, sa lalwa la, li inplik ki nou bizin touzour dan sa leta de soumision la, nou pe prepar nou ki kan lamor zwenn nou, nou dan enn leta de soumision. Nou dan enn leta de soumision. Donk, Ramadan, alhamdulillah, linn ogmant nou soumision pou Allah. Linn ogmant nou soumision pou Allah. Kontigne pans enn panse ki, si demin lamor finn vinn zwenn nou, kouma nou pou kit sa dunya la? Alor, mintenir lor lobeisans Allah, kontigne lor nou semin ki Ramadan finn met nou lor la, kontigne lor sa semin la, afin ki nou gagn enn bon lamor. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." O Muhammad, fer ibadat de to Rab ziska ki lamor vinn zwenn twa. Fer ibadat de to Rab ziska ki lamor vinn zwenn twa. E sa, nou tou nou deza kone, alhamdulillah. Enn dimoun, kan linn konpran ki li pe viv kom enn serviter d'Allah, pena konze dan ibadat Allah. Okontrer, enn dimoun, li kapav dan bann sitiasion difisil, extrememan difisil, li bizin fer ibadat Allah. Tan ki nou lespri bon, nou pe rezone, nou bizin fer ibadat Allah. Donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn so Rasoul, e lord la li vinn pou nou osi, fer ibadat Allah ziska lamor vinn zwenn twa, bizin nou pena enn konze, nou bizin kontigne. Se pa ki kan Ramadan inn tourn ledo, inn ale, ou kone ena dimoun, zour Eid li rat fajar. Ena dimoun, zour Eid li rat fajar. Be, ou pa pe trouve kouma, se enn move sign. Se enn move sign. Allah konn meyer dan, si ena bann exsepsion sa zour la, enn dimoun vremem linn fatige, oubien ou pa kone, mwa, so alarm sehri, linn bliye sanz so alarm sehri, linn sone. Allah konn meyer. Si vremem ena enn rezon, me sinon, enn dimoun zour Eid rat fajar, Allah konn meyer, Allah protez nou. Alor, kone ki sa, enn mizilman, li bizin kontigne fer zefor, parski lord Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, inn donn leprofet sa lord la, e li pe donn nou sa lord la, fer ibadat Allah ziska lamor. Si enn dimoun, linn malad, oubien li andikape, oubien linn paralize, oubien linn atake, li lor lili, li bizin fer ibadat Allah, me nou, ki nou pou al reponn Allah subhanahu wa ta'ala, se koumadir, nou pe viv lor later Allah san fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin, li dir, konsernan Isa alayhi salam, Isa alayhi salam ti dir, "Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya." Mo Rab finn ordonn mwa pou fer salat, pou donn zakat, osi lontan ki mo vivan. Osi lontan ki mo vivan. E alhamdulillah, nou, nou pa soufi. Alhamdulillah, nou pa soufi. Bann ki, koumadir, zot atenn enn degre kot lalwa la nepli aplik lor zot, ibadat nepli neseser fer ibadat, sa se bann ki zot swazir semin de koufr. Tandis ki nou, alhamdulillah, nou swazir, nou demann Allah Taala ki li gid nou ver semin de lobeisans. E enn bann panflet ki ti tire par Juma Mosque, e enn madam soufi, Rabia, bann enn trouv li aswar, pe mars avek enn tors. Bien avan mo lir, kapav ena erer dan seki mo raporte, me li, an gro, li koumsa. Bann li kot to pe ale, e li pe rod lanfer pou tegn lanfer. Li pe rod lanfer pou tegn lanfer, zafer koumsa. Vedir, bann soufi, zot napa per, zot dir bizin pa per lanfer, bizin pa interese avek jannat, sa se lansegnman soufi. E bann la inn propaz sa dan zot panflet. Bann la inn propaz sa dan zot panflet, apart ki ena bann lezot bann shirk, lezot bann bida. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir a enn parmi so bann sahaba, enn konsey, "Ittaqillaha haythuma kunta." Gagn taqwa Allah, ninport kot sa zot ete. Sa hadith la, bann frer, se enn parol ki Leprofet pe koz ar sakenn parmi nou. Parski nou tou nou fer sa mem erer la. Nou tou, kan nou glise, li vre ki enn mizilman, li bizin sinser anver Allah, dimoun la, dimoun pa la, nou bizin obeir Allah. Sa li normal. Me nou ena osi ki enn dimoun, kan li pe dezobeir Allah devan dimoun, li pli grav ki kan li pe dezobeir Allah, ki li, kan li tousel. Parski kan enn dimoun li pe dezobeir Allah an piblik, koumsi li pe promouvwar lemal. Pa koumsi, li pe promouvwar lemal, li pe ankouraz lezot pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, kontrerman a enn ka kot kouma li pe kasiet, li pe fer so pese. Alor, kouma enn dimoun arive fer pese? Se kan nou santi pena dimoun pe get nou. Kan nou santi personn pa pe trouv nou, oubien nou dan enn landrwa personn pa konn nou, sirtou azordi ek sa zafer portab la. Sirtou avek portab, kan enn dimoun li tousel avek so portab, e kan li parmi dimoun avek so portab, li diferan. Kan li tousel avek so portab, li rant isi, li rant laba, li chek isi, li chek laba. E sa, e bann la inn fer bann sistem kot, kouma dir, kan ou get A, A dir ou get B, kan ou fini get B, B dir ou pe dir, se la osi interesan, li vini mem, li vini mem. Allah Taala protez nou. E nou ti fer enn program enn fwa apre Ramadan, avek tit, eski Ramadan finn aport sanzman dan nou, oubien non? Enn ti tape dan fason la, nou ti koz lor enn dimoun li anvi kone eski vremem Ramadan finn lefe lor li, get so relasion avek so portab. Si li trouv ki Ramadan finn detas li de so portab, alhamdulillah. Me si, kouma dir, dan Ramzan mem, li ti ankor esklav so portab, li chek sannla, li chek lot la la, tel news, ki pe arive, ki pa pe arive. Ena dimoun, bann frer, zot gagn anbete. Enn bagay, Ramzan dir mwa, ou kone, Netanyahu inn mor. Mo eta sot la, ale, ale, ale. Li dir, non, inn fini mor. Bann la pe kasiet la, demin pou gagn nouvel la. Mo dir, sot la, ale, pa vinn koz initil ar mwa. Zot ekout kiksoz ki fos, zot krwar, zot vinn propaze. Zot ekout kiksoz ki fos, zot krwar ladan, we, si, mo dir, me kouma demin pou konfirme, twa, kouma to fini konn sa zordi? Non, inn fini, inn konfirme, demin pou, kouma dir, pou ofisialize, sipa ki ete. Alor, seki mo pe dir, ena dimoun, zot ekout kiksoz initil, pou nanye. Ena bann sit, ena bann channel, kiksoz ki, kone, zis mansonz, zis mansonz. Alor, pa vinn enn dimoun ki, kouma dir, ou res ek sa zafer la, get isi, get laba, chek isi, chek laba. Nou pa pe koz haram la, nou pe koz initil. E se bann kiksoz initil mem ki pou amenn nou ver haram. Kan dimoun li dan so portab, li pe get initil, kan li fini get initil, lerla ki li pou get kiksoz ki haram, alor nou fer zefor pou napa get bann kiksoz ki initil. E atraver lakontinite, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, nou kapav, nou pou vinn enn dimoun ki Allah Taala kontan nou. Parski se sa kalite la ki Allah Taala kontan dan enn dimoun. Enn dimoun ki li pe kontigne viv dan lobeisans Allah. Sa kontinite la, Allah li kontan. Nou pa dir ki pa pou ena mankman dan nou, mankman la pou ena. Erer nou pou fer, pese nou pou fer, me kontigne dan semin Allah, kontigne dan sa semin, kouma dir, nou pe fer zefor pou viv kom enn bon mizilman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qall." Aksion ki Allah pli kontan, se aksion ki enn dimoun fer li kontinielman, mem si li tigit. Mem si li tigit. Vedir, Allah Rabbul Alamin, li kontan sa zafer kontiniel, lakontinite, enn aksion kontiniel. Allah kontan aksion ki dimoun fer kontinielman, mem si li tigit. Vedir ki kantite la pa pena otan valer opre d'Allah ki sa kontinite la. Allah Taala pe pli kontan sa kontinite la, wa in qall, mem si li tigit. Alor, Ramadan inn termine. Nou pou lir Koran an deor Ramadan, parey kouma nou ti pe lir dan Ramadan, difisil. Li difisil, exsepte sertin petet. An zeneral, an verite, Ramadan, se enn mwa beni, nou pou lir Koran dan Ramadan plis. An deor Ramadan, nou pa pou lir otan. Me eski vedir nou bizin aret lir Koran? Eski sa vedir nou bizin aret lir Koran? Non. Lir Koran, mem si li ete, mem si li tigit. Sak dimoun so tigit, petet pou sertin, so tigit se enn juz. Pou sertin, so tigit se 10 paz. Pou sertin, so tigit se sink paz. Pou sertin so tigit se de paz. Si ou tigit se de paz par zour, napa kit sa de paz la. Napa kit sa de paz. Kouma li vilin, bann frer. Enn mwa Ramadan, nou lir Koran, lir Koran, lir Koran, nou vini. Zour Eid, nou pa tous Koran. Landime Eid, nou pa tous Koran. Avek kamarad, avek fami, avek bofrer, avek boper, avek lot, lot. Nou pa tous Koran. Li pa zoli. Li pa zoli. E fasil pou tous Koran zour Eid, kouma? Azan done, oubien azan pou done, fini rant dan masjid, fer de rakat, ou gagn 5 minit ant azan ek iqama, trap Koran lir. Zohar, Asar, Maghrib, Esha, ou trap Koran 5, 5, 5, 5 minit, konbien minit lir? 20 minit. Zour Eid ou lir Koran. Enn pese pou lir Koran zour Eid? Non. Pa enn pese. Ou pe, kouma dir, ou pa pou kapav fer ou Eid si ou lir Koran zour Eid? Non, ou pou kapav. Ou rant dan, ou bizin fer namaz, ou pa fer namaz? Nou bizin fer salat. Nou vinn masjid, 2 minit, on va dir, azan pou done, nou finn gagn 5 minit la, par lord Allah, nou fini, nou kapav dan 20 minit, petet nou lir enn juz. Ou selwi ki kapav enn tipe vit, li kapav, li fini lir enn juz Koran zour Eid, zour Eid. Me selwi ki zour Eid, li pa'nn tous Koran. Landime Eid, li pa tous Koran. Li pa ankor fini fete. Trwa zour, trwaziem zour ki arive. Kan li desid pou touse, lekor la pe dir, pa ankor pran. Seytan li dir, korek sa, to'nn ase lir dan Ramzan, ase. Alor pa, samem ki Lebre pe dir, aksion ki Allah Taala pli kontan, se seki kontiniel, se seki kontiniel, mem si li tigit. Alor, atraver lakontinite, Allah Taala pou kontan nou. Atraver lakontinite, bann frer, se sa ki nou dir taler la, se sa ki, par lord Allah Subhanahu wa Taala, nou pou et onore par sa, atraver sa, par seki nou apel enn zoli lamor. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Yub'athu kullu abdin ala ma mata alayh." Sak serviter, Allah Taala pou lev li zour Qiyama, lor leta ki li finn mor dan sa leta la. Vedir, leta lor lekel enn dimoun mor, li enn kiksoz, kouma dir, li ena enn inportans. Leta lor lekel nou pe viv, Leprofet dir, dan samem leta la ou pou leve. Kouma ena hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, enn dimoun ki ti arive, li ti dan leta ihram, li pe fer talbiya, li'nn tonbe, so likou inn kase, tonbe depi so samo, so likou inn kase, li'nn mor. Leprofet ki dir? Li pou leve zour Qiyama, li pe touzour resit so talbiya. Li'nn mor dan enn leta, li pou leve dan samem leta la. Alor, nou tou, nou ena pou leve devan Allah Subhanahu wa Taala. Dan ki leta? Dan ki leta nou pou leve? Si enn dimoun, li'nn fer so fajar, li'nn mor sa zour la. E enn dimoun, li ena so kota rat fajar, li fer fajar. Nou pa pe dir, nou pa pe koz bann ki pa fer la, nou. Ena bann dimoun, zot ena zot kota. Li fer fajar, li ena enn kota pa fer fajar, sa zour ki li pa'nn fer fajar la, samem zour la li'nn mor. Enn zoli lamor sa, bann frer. Enn vilin lamor. Lamor inn zwenn twa, to pa ti fer fajar zordi, exsepte si pa 7 er, 8 er, pa kone mwa. Li vilin, li vilin. Alor, kone ki, si nou anvi gagn zoli lamor, res dan lobeisans Allah, res dan lobeisans Allah. Kan nou pe viv dan lobeisans Allah Subhanahu wa Taala, nou pe kontigne dan nou lobeisans pou Allah, insha Allah, sa pou ed nou pou gagn enn zoli lamor. E lakontinite dan Koran, Allah Subhanahu wa Taala finn ansegn nou pou ki nou demann sa kiksoz la, e nou demann proteksion kont lekontrer. Allah Subhanahu wa Taala, li dir, li ansegn nou pou fer dua, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana." Sa se enn gran dua. Se enn gran dua. "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana." O nou Rab, napa devie nou leker apre ki to'nn gid nou. Sa dua la pe prouv ki enn dimoun, oubien ena sa kategori dimoun la, li ti et gide. Li finn vinn lor laverite. Li ti lor semin de laverite. Li ti ansam avek bann ki lor laverite. Apre ki li fer? Apre li kite. Apre kan li kite, dir, nou konn Al-Huda la, nou, bien mem nou konn Al-Huda la. Ki to kone lor Al-Huda? Ki to kone? Alhamdulillah, bann frer, kan nou get atak bann dimoun lor Al-Huda, sipa kokin masjid, sipa deziem nika, sipa pa kone mwa, bann Arab pe sante, pe danse. Kan ou get seki bann la atak nou, alhamdulillah, samem. To pa'nn kapav dir Al-Huda wa Nour, nou pa anz, nou fer erer. To pa pe kapav dir Al-Huda wa Nour pe falsifie ayat Koran, pe falsifie hadith. Pa sa to pe dir. Al-Huda wa Nour kokin masjid. Ki ve dir kokin masjid? Kan kokin masjid ti dan lalis de legarman oubien lalis de, mo pa kone mwa. Zame mem ti ena. Alor, alhamdulillah, ki enn dimoun, ve dir, Allah Taala tini li ferm lor laverite, tini li ferm dan lobeisans Allah Subhanahu wa Taala, me kone ki legarman apre lagidans, enn kiksoz ki Koran finn koz konsernan sa, ena averti kont sa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. O nou Rab, na pa devie nou leker apre ki to finn gid nou. Alor, dan Ramadan, Ramadan se enn mwa de lagidans. Ena amenn nou ver masjid. Ena amenn nou ver pou trap Koran, pou lir, pou fer ibadat Allah. Alor nou dir, o Allah, na pa les nou leker devie. E koumsa mem Anas radiyallahu anhu dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Anas radiyallahu anhu dir, Leprofet ti pe fer sa dwa la an kantite. Ti pe fer sa dwa la an kantite. Ki fer Leprofet pe fer enn dwa an kantite? Pou ki nou, nou fer li an kantite. Pou ki nou konpran ki bizin fer sa dwa la an kantite. Ki sa dwa la sa? يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. O twa ki tourn bann leker, tini mo leker ferm lor to din. Tini mo leker ferm, tini mo leker ferm lor to din. Sa se dwa ki Leprofet pe fer an kantite. Anas dir, يا رسول الله، آمنا بك وبما جئت بك، فهل تخاف علينا؟ Anas dir, ya Rasoul-Allah, nou'nn amenn iman dan ou, e dan seki ou finn vinn avek sa, eski ou pe per, koumadir, ou ena kit lafreyer lor nou? Li dir, nou'nn fini amenn iman, eski ou pe per, apre ki nou'nn amenn iman, koumadir, nou deles sa din la? Leprofet dir, naam, wi, mo per. Mo per, atansion, enn dimoun, li'nn amenn iman, answit li deles iman. Li'nn amenn iman, answit li tom dan kouf, li dir, إن القلوب بين أصبعين من أصابع الله يقلبها كيف يشاء. Bann leker trouv ant de ledwa, ant de ledwa, parmi bann ledwa Allah, Allah Taala tourn bann leker kouma li oule. Vedir, enn dimoun zordi li kapav ferm dan lobeisans Allah. Enn fitna aparet, li'nn gagn enn propozision, enn travay haram, oubien li'nn gagn enn propozision, enn nika, kot koumadir, tou so din pou anleve de li, li'nn aksepte, finalman li'nn perdi din. Li'nn aksepte, finalman li'nn perdi din. Alor, sa dwa la pe montre nou ki enn mizilman bizin per, atansion, li perdi iman. Si nou bizin ena lafreyer, atansion, nou perdi iman, alor, mwins ki iman, vedir nou bann ibadat diminie, nou bann pese ogmante, nou pa kapav pena sa lafreyer la. Nou bizin ena sa lafreyer la, e nou bizin fer sa dwa la an kantite. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب. Sertennman, iman, li ize dan leker enn dimoun, parey kouma enn dimoun so vetman ize. Parey kouma enn dimoun, li met enn pantalon, li met enn thawb, avek letan, li vieyi. Leprofet dir koumsa, iman li vieyi dan to leker. Lerla li dir, فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. Demann Allah pou renouvle iman dan zot leker. Demann Allah pou renouvle iman dan zot leker. Alor, sa bann dwa ki nou bizin fer, o Allah, gard nou iman vivan dan nou leker. O Allah, gard nou iman for dan nou leker. Na pa les nou iman diminie dan nou leker. Sa se bann dwa ki li inportan nou fer, atraver lekel nou pe protez noumem pou ki nou pa tom dan piez Shaitan. Yer nou ti dir, e li koni, kantite ki nou pou obeir Allah, kantite ki nou pou res lwin de haram, li an relasion avek, ete avek degre de nou iman. Se pa mo kriy avek mo garson, oubien mo menas mo tifi, sa ki pou fer li viv dan lobeisans Allah. Non, non. Si mo garson pou viv dan lobeisans Allah, si mo tifi pou viv dan lobeisans Allah, se so iman ki pou fer li viv dan lobeisans Allah. Se so iman ki pou fer li viv dan lobeisans Allah. Ki li mo zanfan, ki li momem, nou tou. Se nou iman ki fer nou pe gard nou dan enn nivo. Kan iman la bese, nou bese. Kan iman la monte, nou monte. Alor, li inportan ki enn dimoun, li konsian de sa. Li fer sa dwa la, li gagn sa traka la, afin ki, koumadir, li touzour lor sa semin de la kontinite. E dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li averti nou kont, "ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين." Napa swiv bann pa de Shaitan. Li vreman, vreman, li enn lennmi okler pou zot. Ki vedir bann pa de Shaitan? Bann pa de Shaitan, definitivman, vedir li pou koumans par tigit, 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 ziska ki li pou amenn ou lwin. Kouma bann oulama inn explike, Shaitan, li pou amenn ou ver shirk. Pou amenn ou ziska shirk, li fer ou tom dan bid'a. Pou fer ou tom dan bid'a, li diminie din dan ou, li fer ou tom dan haram, pe diminie faraz. Pou fer ou diminie faraz, pou fer ou vinn neglizan dan ou faraz, ki li fer? Li fer ou vinn neglizan dan ou sunnat. Enn dimoun, li pa rat so sunnat fajar. Enn dimoun, li pa rat so sunnat fajar. Explik mwa kouma sa dimoun la pou rat so faraz fajar. Kouma li posib? Inposib. Enn dimoun, li pa rat sunnat fajar, li fini met sa dan li, non, sunnat fajar, mo pa pou rate, me pou li, li pa pou rat faraz. Me kan enn dimoun, li fini koumans rat, rat sunnat, li fini koumans rat, rat sunnat, pa drol demin li pou rat faraz la. Shaitan, sa ki apel khutuwat shaitan, tigit par tigit. E si enn dimoun, li pa pe resi fer enn dimoun negliz so sunnat, li fer li deles kiksoz ki pli inportan, pou fer kiksoz ki mwin inportan. Si sa osi li pa'nn kapav, li fer enn dimoun angaze dan bann kiksoz initil. Dan bann kiksoz initil. E sirtou azordi, sa zafer portab. Konbien kiksoz initil dimoun gete, fer, swiv, sannla ki'nn dir, lotla ki'nn dir, sannla ki'nn fer, lotla ki'nn fer. Si enn dimoun, li pa pran kont, li kapav finalman, li pe tom dan bann, li pe swiv bann pa de Shaitan. Se bann pa ki Shaitan, koumadir, li mete, li pe amenn ou ziska shirk, li pe amenn ou ziska koufr, alor konsian ki Shaitan se enn lennmi. Li pe travay, e dan hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, Shaitan, li dir, mo pou kontigne, وبعزتك يا رب لا أبرح أغوي عبادك ما دامت أرواحهم في أجسادهم. Alor, Shaitan dir, o mo Rab, mo fer serman lor to mazeste, lor to grander, mo pou kontigne induir to bann serviter, to bann serviter dan erer, dan pese, tan ki zot rouh pou dan zot lekor. Vedir Shaitan pe kontigne travay. Nou pa kapav, nou aret travay. E lakontinite, bann frer, si nou anvi, si enn dimoun sinserman li oule sanzman, si vremem li oule sanzman, apre Ramzan, li bizin pa retourn ver so bann move kamarad. Sa, se kouma enn kondision sa. Si enn dimoun, Ramadan inn rantre, li ti pe droge, li'nn aret droge, alhamdulillah, dan Ramadan, li'nn fer tou so, li'nn gard tou so roza, li'nn fer tou so tarawi. Okontrer, li'nn res itikaf. Enn tawba vizibleman sinser. Inshallah, li sinser. Zour Eid, apre Eid, li al zwenn so bann kamarad droge. Li kas enn poz avek bannla, 10 minit, 15 minit. Apre de zour, li res ar zot enn tigit plis. Apre, ki arive? Finalman, fini. Finalman, fini. Enn dir, nou tou insan, bann frer, nou ena febles. Pa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir frekantasion, li ena lefe. Nou, nou vinn dir, non, mwa enn sanpion, mwa, sa pa pou ena lefe lor mwa. Pena sa. Alor, kone ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li donn lexanp, "Innama mathalu al-jalisi salih wal jalisi sou ka hamil al-misk wa nafikhi al-kir." Leprofet dir, lexanp d'enn bon konpagnon an konparezon avek enn move konpagnon, li koumadir enn dimoun pe asiz kot enn marsan parfin ek enn lot ki pe soufle dan dife. Leprofet dir, marsan parfin, swa to aste, swa li donn twa, swa to pe asiz kot li, to pe gagn, to pe santi parfin. Lot la, kan li pe soufle so dife, swa dife la inn flanbe, inn bril to linz, oubien to pe bizin santi lafime. Alor, lakontinite, bann frer, se res lwin de bann move dimoun. Kan nou pe dir move dimoun, vedir bann ki ena pese dan zot. Bann pese ki, koumadir, nou ti pe fer an jamaat. Bann pese ki nou ti ansam avek bann la, alor res lwin de sa bann dimoun la. Si nou pou retourn ver sa bann dimoun la, kone ki li pou difisil, li pou boukou mem difisil. Lakontinite, li demann ki nou kontigne nouri nou leker. E nou leker, so nouritir, se pa ot ki Al-Quran e As-Sunna. Nou leker, li bizin touzour pe gagn bann rapel Quran, Hadith, Quran, Hadith. Kan nou pou kontigne ekoute, nou pou kapav kontigne, vedir mintenir lobeisans la. Ena dimoun, bann frer, zot pa ekout okenn kozri, okenn leson, li pa bon. Kozri, li pa zis enn kestion de konesans, li pa zis enn kestion de enn plas kot nou pe asize, nou pou gagn rahmat Allah. Kozri, kan nou pe ekoute, kan nou pe asize, nou pe ekoute, ena osi enn kestion de enn rapel. E rapel, bann frer, nou tou nou an bezwin de sa. Pli gran alim lor sa later la, li an bezwin de rapel. Met enn fason parle, li mem li fer kozri ar tou dimoun. Selwi ki fer khoutba, selwi ki fer kozri, li an bezwin de rapel. Nou tou nou an bezwin de rapel. Kifer? Parski kan nou pe ekoute, li pa parey koumadir kan nou pa ekoute. Alor, selwi ki oule kontigne lor lobeisans Allah, Ramadan inn termine. Par exanp, nou ena kozri vandredi, fer enn zefor pa rate. Sak vandredi, mo pa pou rat kozri. Oubien, ena enn leson ki fer lindi, ou mardi, ou merkredi. E petet dan enn masjid, ena kat leson, trwa leson, ou pa pou kapav swiv tou le trwa, tou le kat. Omwin enn ki ou pe trouv li pli inportan pou ou, oubien li pli fasil pou ou, ou swiv sa leson la, napa rat sa leson la. Napa rat ou leson. Gard enn leson dan lasemenn ki ou pa rate, e fer zefor ou kozri vandredi, ou pa rate, par lord Allah subhanahu wa ta'ala. E kan nou pe dir sa, ou, ou madam, ou zanfan. Ou, ou madam, ou zanfan. Nou tou feb. Aster ou pa vini, ou madam pa vini, ou zanfan pa vini. Apre ou pe dir ou zanfan mintenir lobeisans la. Me kouma? Nou bizin gagn enn lafors pou gard nou leker vivan. Kouma pou gagn lafors pou gard nou leker vivan? Se kozri, leson. E alhamdulillah, kozri de bann frer ki lor sunna, se sa mem, Quran, Hadith, Quran, Hadith, parol de bann salaf, parol de bann oulama. Kontrerman a bann ki, koumadir, pou vinn fer politik ar ou, pou vinn fer palab avek ou, me kan ou pe ekout bann kozri, kot nou pe gagn bann rapel, parol Allah, parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kone ki ena, li ena lefe. Allah Ta'ala dir, "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana." Bann mu'min, se sinpleman bann ki, kan fer mansion nom Allah kot zot, zot leker resanti enn lafreyer. Zot leker resanti enn lafreyer, zis zot tann nom Allah, e kan pe resit ayat Quran, kan pe resit Allah Ta'ala so bann ayat a bann mu'min, zot iman ogmante. Zot iman ogmante. Alor, nou oule lakontinite, nou pa kapav, nou oule lakontinite, apre nou pa pe fer zefor pou ogmant nou iman. Fason parle, ou pe oule roule mem, pa pou met lesans, donk kouma pou roule? Bizin met lesans. Kouma met lesans? Se sa mem. Gard ou iman, ou leker, kouma dir, an kontak avek Quran, avek Hadith. Bann rapel, Allah Ta'ala dir, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Fer rapel. Sertennman, rapel li profit bann ki ena iman. Nou tou nou ena iman, alhamdulillah, kan nou tann bann rapel, li ena lefe lor nou. Alor, kone, vedir konn sa realite la, konpran sa kiksoz la, napa vir neglizan konsernan nou kozri, nou leson. Mo pa pe dir ou toulezour ekout kozri, toulezour ekout leson. Non, li pa posib. Kouma enn fwa, ti enn bay, swadizan pou fer ruqya li. So ruqya ki ete, li fini tret bay la, li fini pran so kas, sipa ki ete, Allah konn meyer. Li dir ali, ou al lakaz aster, gramatin, enn kout ou lir soura Baqara o konple, apre tanto ou lir soura Baqara enn deziem kout o konple. Bay la pe eseye. Li pe trouv pa pe kapav rann lapel, li telefone, mo pa pe kapav. Li dir, non, ou bizin enn kout soura Baqara o konple gramatin, enn kout tanto. Lerla koumadir ou pou bien. Alhamdulillah, telefone bay savi, li dir, bay la, mo pa pe kapav, mo dir, mo pa pou kapav. Pena pou fer sa. Lislam pa'nn met difikilte. Lislam pa'nn met difikilte lor nou. Bizin lir soura Baqara. Me kisannla dir, gramatin tanto lir soura Baqara ale mem. Kouma dimoun pou fer? Nou bizin viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena nou responsabilite, nou ena lot, lot. Alor, kone ki, rapel li inportan. Kan nou pou ekout Koran, nou pou ekout hadith, nou leker res vivan par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sa pou ed nou pou pa tom dan bann legarman, sa pou ed nou pou pa tom dan bann tantasion, bann fitna, e sa pou ed nou par lord Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki nou napa tom dan bann haram, nou napa tom dan bann haram, nou napa retourn ver bann haram. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ansegn nou, si nou oule lakontinite, se nou touzour pans lamor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti kestione kisannla intelizan, li dir, "Aktharuhum lil mawti dhikra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada." Enn intelizan, se selwi ki pe pli pans lamor e li pe pli prepar li pou apre lamor. Li pli pans lamor e li pli prepar li pou apre lamor. Vedir, enn dimoun, si li ena pou viv kom enn bon mizilman lor sa later la, li pou enn bon mizilman si li pe touzour pans lamor. Si li bliye lamor, li pou ena enn lefe lor nou. Li pou ena enn lefe lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou ki nou touzour pans lamor. Alor, li bizin kiksoz ki inportan. Parski se samem nou lafin. Kan nou pe pans lamor, an dot mo, nou pe prepar nou pou sa, nou pa pou, koumadir, pe prepar nou pou lamor avek haram dan nou lavi. Nou pa pou prepar nou pou lamor avek, koumadir, neglizans dan nou bann obligasion. Prepar nou pou lamor, se nou pou fer zefor pou ki nou touzour la dan nou bann faraz e nou fer zefor pou res lwin de tou bann haram. Bann zefor ki nou bizin fer par permision Allah subhanahu wa ta'ala, ki li sinp pou tini nou lor lakontinite, nou sink fwa faraz salat par zour, e bann roza, nafil, get, vedir sazes Allah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man sama Ramadan, thumma atba'ahu sitta min Shawwal, kana ka siyami ad-dahr." Selwi ki gard roza Ramadan, li gard 6 zour roza de Shawwal, li gagn rekonpans enn bann ane roza. Get sazes e get bonte Allah. Sazes se, to fini gard roza Ramadan, pa dir korek, mo fini gard roza, kontigne, gard ankor sis, pou ki to kontigne garde. Pa kas sa labitid roza la. Gard, to'nn gard enn mwa, to'nn bien garde, 30 zour, gard ankor. 6 zour, sipa le 13, 14, 15, lindi, zedi, kontigne. E get bonte Allah. Pou kontigne, pou ed nou lor lakontinite, get sa rekonpans ki Allah donn nou. Enn bann ane roza, so rekonpans. Enn bann ane, sis roza, nou pou gagn rekonpans enn bann ane, se parski Allah Taala li oule nou kontigne dan viv dan so lobeisans. E koumsa mem, nou Koran, Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu, li dir, "Ya Rasulallah, fi kam aqra'ul Qur'an?" Li dir, "Ya Rasulallah, dan komie zour mo bizin terminn enn Koran?" Li dir, "Be dan enn mwa to terminn to Koran." Abdullah ibn Amr dir, "Ya Rasulallah, 30 zour pou terminn Koran? Tro boukou. Tro boukou zour. Mo kapav terminn li dan mwins ki sa." Li dir, "Ok, be, dan 25 zour." Li dir, "25 zour pou terminn enn Koran? Tro boukou." Li dir, "Be, vini mem, vini mem." Ziska Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Be, to lir li dan 7 zour." Dan 7 zour. Li dir, "7 zour tro boukou sa. 7 zour tro boukou." La Leprofet dir, "La yafqahuhu man yaqra'uhu fi aqall min thalath." Selwi ki lir Koran, li terminn Koran o konple dan mwins ki 3 zour, li pa'nn konpran ki li lir. Vedir, pa lir Koran dan mwins ki 3 zour, nou kapav terminn li gete lor 4 zour. Lor 4 zour, nou terminn Koran o konple. Sinon, dan 7 zour. Sinon, dan 10 zour. Sinon, dan enn mwa. E bann frer, terminn Koran dan enn mwa, li pa enn kiksoz inposib sa. Nou ena, enn mwa se 30 zour. Koran ena 30 juz. Vedir par zour, nou bizin lir enn juz. Enn juz se 20 paz. Nou ena sink fwa salat. Sak salat, si nou lir gete, sink paz. Sak salat, avan, apre, nou lir sink paz, nou fini enn juz. Dan enn mwa, nou terminn Koran. Dan enn mwa, nou terminn Koran. Donk, pa fer kouma bann ki kan Ramadan inn termine, ou va dir, aster lane prosenn ki zot pou lir Koran, sa, li napa korek. E koumsa mem, Qiyamul Layl, bann frer, li vre, nou pa pou kapav fer tarawi an deor Ramzan. Nou pa pou kapav fer tarawi an deor Ramzan, pena tarawi an deor Ramzan, me de rakat. De rakat nou kapav fer par lord Allah. Aisha radiyallahu anha, li dir, "La tada' qiyam al-layl." Napa deles qiyamul layl. Pa deles qiyamul layl, li dir, "Fa inna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam kana la yada'uhu." Parski Leprofet pa ti pe deles qiyamul layl. Wa kana idha marida aw kasal, salla qa'ida. Kan Leprofet ti malad, oubien li ti pe resanti enn febles, koumadir, lekor la pa pe pran, li ti pe fer so qiyamul layl asize. Alor, nou pa pou kapav fer 1 er tan qiyamul layl, nou pa pou fer demi er tan, nou napa pou fer 20 minit, fer zis de rakat, 5 minit. 5 minit. Par lord Allah, li enn kiksoz ki ase, li pa difisil, li pa difisil. Zis panse, ou'nn al dormi 10 er oubien 11 er, inn ariv 5 er, ou pa'nn ase dormi. Alhamdulillah. E leve, azan pou done 5 er, lev 5 er mwin 10. Lev 5 er mwin 10, fer wazou, fer de rakat. Apel sa qiyamul layl. Apel sa qiyamul layl. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, nou gard enn labitid, koumadir, nou kontign fer salat pandan lanwit, oubien dimoun avan li al dormi, li fer de rakat. Nou pa dir fer salat avan al dormi, pena sa, salat avan al dormi, pena. Me si koumadir dimoun, li pe fer so qiyam, vedir, li pe fer salat pandan lanwit, ziska ki, koumadir, li gagn kouraz pou lev avan fajar. Enn kout li fer aswar, apel sa qiyamul layl. E koumsa mem, Abdullah ibn Amr, li dir, قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تكن مثل فلان، كان يقوم الليل فترك قيام الليل. Sa sahabi la dir, enn fwa Leprofet finn dir mwa, "O Abdullah, pa deles qiyamul layl. Intel ti pe fer qiyamul layl, apre li fini arete." Vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li konsider sa kouma enn kiksoz ki pa korek, enn dimoun li deles qiyamul layl. Alor, tou sa debout, nou debout pandan tarawi, e enn juz, e nou fer long salat, alhamdulillah, enn kout nou aret tou, li pa bon. Alor, gard enn ti labitid, koumadir, enn 10 minit, enn 15 minit, si nou pe fer sa, li pou korek. E koumsa nou sadaqa, kontigne fer sadaqa e zikrullah, sannla, dan tou moman nou bizin kontigne fer zikrullah. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم." Bann serviter intelizan, se bann ki fer zikr Allah dan pozision debout, dan pozision asize, e pandan ki zot pe alonze. E enn mizilman dan tou sitiasion, li fer zikr, e par lord Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki res fer zikr, so leker pou enn leker vivan, ki shaytan napa pou gagn le desi lor sa leker la. E Lislam, oubien Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn ankouraz nou pou ki nou tini ferm, oubien nou kontigne lor lobeisans Allah, pou fer nou kone ki sa pou amenn ver nou labonn nouvel, sa pou fer nou gagn labonn nouvel avan kit dunya. Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Bann ki dir nou Rab se Allah, answit zot tini ferm. Selwi ki linn dir mo Rab Allah e linn tini ferm, تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Moman ki li pou ena pou kit sa dunya la, kan linn tini ferm, e linn touzour kontigne lor lobeisans Allah, bann anz pou desann kot li, pou donn li labonn nouvel, pou dir, napa bizin per, napa bizin sagrin, pran labonn nouvel de seki Allah Taala finn promet twa. E koumsamem, selwi ki linn tini ferm, linn touzour res dan lobeisans Allah dan dunya, insha Allah, se sa ki pou ed nou pou tini ferm dan nou kabar. Nou ena pou tini ferm dan nou kabar. Me si nou pa ferm dan dunya, kouma nou pou tini ferm dan kabar? Se lafermte dan dunya ki pou ed nou par lord Allah subhanahu wa ta'ala pou ki nou tini ferm dan nou kabar. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan met enn serviter, enn mu'min dan so kabar, li et kestione, alor li dir, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Leprofet dir, "فذلك قوله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة." Kan enn mizilman, linn donn labonn repons, linn reponn bien dan so kabar, Leprofet dir samem sa, kot Allah Taala pe dir dan Koran, Allah li fer enn bann ki ena iman tini ferm lor enn bonn parol, enn parol ferm, dan dunya e dan axirat. Dan dunya e dan axirat, vedir, axirat la se dan kabar. Allah pou fer ou tini ferm dan kabar, si ou tini ferm dan dunya. Alor, ki nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Taala ed nou pou tini ferm. E nou ena ayat Koran, Allah Taala dir, konsernan bann ki pou rant dan jannat. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Dan jannat, sertin pou vinn ver lezot, enn group pou zwenn enn lot group, zot pou demande, zot pe poz kestion. Lerla zot pou dir, قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. Zot pou dir, dan jannat, zot pou dir, be avan sa, be dan dunya, nou ti pe viv parmi nou fami avek lakrint. Nou ti pe viv dan dunya, me nou ti touzour pe per lanfer. Nou ti pe viv avek nou fami, nou ti touzour pe per lanfer. Zordi zot dan jannat. Zordi zot dan jannat. Vedir, viv lor sa later la avek lafreyer pou Allah, avek lakrint pou Allah, insha Allah, sa pou ed nou pou ki nou gagn enn plas dan jannat. E nou terminn par enn hadith, Abu Huraira, radiyallahu anhu, dir, أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. Enn bedwin, e vinn kot Leprofet, li dir, "Ya Rasoul Allah, montre mwa enn aksion ki si mo fer sa, mo pou rant dan jannat." قال: تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة المكتوبة، وتؤدي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان. Li dir, to le rant dan jannat, fer ibadat Allah, napa fer shirk, fer to salat faraz, donn to zakat, gard to roza Ramadan. قال: والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا. Sa bedwin la dir, serman lor Allah, selwi ki mo lavi dan so lame, mo pa pou ogmant nanye lor la. Vedir seki ou pe dir la, mo pou fer sa, mo pa pou azout dan seki ou pe ansegne. فقال، فلما ولى، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. Kan dimoun la pe tourn ledo pe ale, Leprofet dir a lezot bann sahaba, selwi ki ti anvi trouv enn abitan de jannat, selwi ki ti anvi trouv enn prosin abitan de jannat, get sa dimoun la. Get sa dimoun la. Alor, ki li pou fer koumsa, ki li pou rant dan jannat? Samem tou, li pe fer so sink fwa salat, li pe fer so namaz, li pe tini ferm lor tawhid, so roza, so zakat, li pou vinn enn prosin abitan de jannat. Alor, seki inportan, seki enn dimoun, li tini ferm, li kontigne lor lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou fer dwa avek Allah Rabbul Alamin, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte nou bann bonn aksion dan Ramadan, li pardonn nou pou nou bann pese, li pa atrap nou pou nou bann mankman. E Allah subhanahu wa ta'ala, li gard lefe sa Ramzan la lor nou ziska prosin Ramadan, ziska prosin Ramadan, afin ki nou kontigne viv dan so lobeisans. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.